Atongoi me kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩmatongoesye ĩseso ya kũokoa andũ mũonza ala meĩkwamĩte kĩthamanĩ kĩmwe kĩ ũsĩnĩ wa Athi kũya ngalĩkonĩ sya Kabambiũnĩ nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Andũ aa mũonza nĩ mevo aũme thanthatũ na mũndũ mũka ũmwe mũito, na methĩĩtwe makwamĩte kĩthamanĩ kĩĩ kwa mbee wa masaa 24 ĩtina wa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi kũmavinganĩsya. Ĩtina wa ĩseso yĩu ya kũmovosya, yĩvikie kwĩthĩwa ĩngĩ yĩithamĩĩw'a kũlya ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ, vala nake mũndũũme ũmwe nake eĩkwamĩte kĩthamanĩ kĩu, kĩthamanĩ kwa mbee wa masaa 24, wovow'a nĩ maovisaa ma KDF matetheanĩsye na ala ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Twĩkwanĩanĩa nake mwandĩki witũ wa maũvoo Dan Mwongela. Andũ nyanya ala mekwamĩte ithamanĩ syĩ kĩvathũkany'o, mũtumĩa ũmwe akwamĩte kĩthamanĩ kĩmwe kĩ Matũngũlũ, na angĩ mũonza makakwama kĩthamanĩ kĩ Kabaa Mwala, nĩmovow'a kwĩ ũmũnthĩ nĩ maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ me ngwatanĩo na ala ma ita ma KDF, na kũthamĩĩw'a kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũla meĩkala, nginya mbua ĩno mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa yĩolekange. Hii shida, hao watu, hii ilikuwa siku ya tatu. Jana tulijaribu vile inawezekana tukuje kuwatoa, ikashindikana. Leo tukaamka na tukaitisha chopa, tukasema watu wetu hawawezi kulala hapo tena. Sasa tumeleta ndege, nini, helicopter imewatoa, wako hapa. Vile mmeona wako hapa ndani, kila mmoja akiangaliwa, wengine ni dehydrated. Ya? Wengine walikuwa wanakunywa maji chafu. Kwa hivyo tumesema waangaliliwe vizuri, wapatiwe hata, nimeambiwa watakaviwa na antibiotics, nimeambiwa pia watapatiwa ile maji ya kuwaongezea energy, waweze kuwa na energy. Kwa hivyo, it's not just about rescuing them. Ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na ũla wakũsĩĩwa ĩseso yĩu nĩwakũlya ene nthĩ ala mekalĩte kũndũ matonya kũvinganĩw'a mevetae kwĩ tene, vandũ va kweteela ndatĩka ya mũthya mese kũvinganĩw'a. Cheleni, Ndulia, tafadhali wahame. Wahame. Sisi hatutaki tena kufanya ile kazi tumefanya leo. Na tumeambiwa kutoka leo jioni, kutoka saa 9 hivi, mvua itakuwa mingi. Kwa hivyo watu wahame. Na watu wa media, tafadhali mtusaidie. Mtusaidie kueneza hiyo habari. Wale watu wako karibu na mito, na especially Cheleni, ya, hapo Ndia, tafadhali watu watoke kwa mto. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala movow'a kuma ithamanĩ isu. Vana kũtunya vala watunya, nũndũ twĩ twĩyoveo nĩ kĩw'ũ, ũkethĩa twĩ na vandũ tũtonya kwĩsĩla. Lĩu nĩ twĩya makũyũ, ona yu no kanguĩtwa makũyũ. Yu kwoou ngavana no tũsisyoka tũsũvĩa, nũndũ twĩ vandũ vangĩ tũtonya ũthi. Chakula bado ni shida juu chakula nikidhani saizi, kuna brother yangu ameniambia, niliongea naye na simu akaniambia amekaa siku kama mbili hivi hajakula chochote. Ako na shida, kuna shida ya chakula, hawajakula for two good days. So, serikali muone vile mnaweza tusaidia. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbiũnĩ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ.